Dès que ad d-temmektim annect-agi-nni, le stress-nwen va baisser. Ad iṣubb le stress-nni, ad tenqes ciṭuḥ la panique-nni, tellam tpanikim, ma tekkrem ad truḥem ad thedrem akked walbeɛḍ, yerna même si tettergigim, tugadem, vous bégayez, yeggumma ad d-iffeɣ umeslay-nni, mi truḥem ad thedrem akked walbeɛḍ, si c'est ça qui vous fait peur, ad tuɣalem ad twalim belli ad yuɣal ad yettenqas yal tikkelt ma terna ad thedrem akked wayeḍ nniḍen, lxuf-nni, neɣ tigdi-nni, neɣ les tremblements-nni, ma yella tettergigim, le mal à l'aise-nni, ad yuɣal ad yettenqas de plus en plus, alamma tuɣalem theddrem en toute confiance, xas ulamma tigdi-nni tettili toujours ciṭuḥ. Mmektit-d yiwet lḥaǧa, la timidité neɣ lḥaya-agi-nni, mačči d keččini. Ur yenṭiḍ ara deg-k, ur d-ilul ara deg-k, mačči d ul-ik, neɣ d tasa-k, neɣ d les poumons-inek. C'est juste un vieux mécanisme, la timidité-agi, et chaque action ara txedmem va désactiver un peu plus le vieux mécanisme.